It's a job ndi ntchito. Ndi ntchito. Kutoka pa ndili palanchi, kuntchito kuno ndili palanchi. Lelo mu biscuit. Ino ndili ndi kuntchito, kunoku ndi kuntchito, kunoku ndi kuntchito, Max. Please behave. Ndili pa buleki. Palanchi. Ajuka nikona papa kuli ntchito ndi ntchito. Okay, I wonder my pets. So what you know? Ndindampaka daro panova. And I love dogs as well. I have dogs as well. So don't mind my cat. It's a job ndinchito tuchuka nkwanu kuno happiness. Uyo ndandengane kwanu ngandisa kwaneza. Basi. Ndili babulegi yeti kunchito. Ntchito ikoma ino. Zeze, Temwa, Dorothy. Ntchito ya pano ndi ya ino. Yeah, but Temwa ndo oyimba. Kwa ye izoyimba zindi ntchito it's a job. Zeze so ndo oyimba. Kwa ye izoyimba ziso it's a job. Dorothy, Kashi madam, she's a social media influencer. Kwa ye it's a job ndi ntchito. Ineso zomanena zomwe zikuchitika it's a job ndi apo itakumana antu a job yoka. Nanuso it's your job to watch. It's your job to comment. It's your job kunditu kwa nanuso mu comment section mwetu. Nanuso mbange ntchito yanu job ntchito. Hey, Oma. Okay, so balinkane, yeah, nkani livano ndia, okay, nkani yeni ndia remwa ndi Zeze. Komano I want to explain what happened, eh? Okay, ndiye this time before goes and find I want you guys to understand. Okay. So, Zeze ndi remwa. Panova I can address them as my ex. Yeah, Dantodi they were dating, but Zakaligare. Yeah, they Snabezono Zatabo. They Umampaga uyo jama biscuit ya kunchito, dinchito. Ubiaso. Okay, ndiye no Snabezono Zeze. Jibwezi jitata ndi Temwa. Anapeza no Dorothy Kashi madam. Panova they are married. Yeah, they are married allegedly. Should I use allegedly? Sinanga nazola kukuti ndambo puzira dizintu. Told I should avoid. Anakwatira nditu, husband and wife. They're very beautiful couple. There's amasanka zabwino, right? Let's clap hands for this. Amasanka zabwino. Okay, ndiye no. Nde Zeze ndi Temwa zidata ya anakwata Dorothy. Ineso baja ndi ex. Ali sama kani my ex. I'm not here to shame antu kuti ndi my ex. Ineso ndi ex uyu amaswela mpira. Yumarenda ani pachi uyu. Narinda ex wanga danke ne alibo ex buja. Alibo goma. Masi wanoru bajaru kale mujaru bajaru ni kabisala bisala right. Bano baro basi ndimakala chomwe ndilili nasiya kugulitsa kuchitwa anthu kuti ndizipange hide mene ndilili bana. Yeah, komano I cannot be here to talk trash about my ex azigazi my ex azimuna, I'm not like that. Wabweraso kodi watu midu akutuma nchiro ndisapange pajama titu ampaka ndafit iwo watu midwa. Yeah, okay, yeah. Ndiye no pano zapezori Zeze akupita ku Kenya. Yeah, akupita ku Kenya pano I think he's there. Yeah. So ananena soyeka kuti akupita ku Kenya. Let me just show you the video yomwe Zeze anena sokuti akupita ku Kenya. Tieni
What up, my people? It's your boy Zeze. It's your boy Zeze Kingston, Team Zeze Kenya branch. Iwo Mati, for the first time, the mayor is coming to Kenya. Ndiye no, at the same time, Temwa naye sinanga ndi artist ndi oyimba. Temwa naye ngati oyimba kupita kupita Zezeko ku Kenya. Akupita kumene koko. Ndeno apapa nkumafusa zokuti kodi apapa nkhani yeniyeni nditi nkhani yeniyeni ru yomwe amalawi akuyikamba nkamwaro ntchito yawo yomwe yakupanga itse job kumakamwamo. Akuti chifukwa chani Zeze wapita ku Kenya usamutenga Dorothy mkazi wake. Zeze ngati ukuonera ndifuna ndikuyankhire. Zeze wapita limodzi ndi Kenya wapita limodzi ndi Temwa ku Kenyako chifoti it's a job ndi ntchito. Kodi amala kuti mafuna kodi amalawi ndi ntchito. Zeze wapitira ntchito, Temwa wapitira ntchito. Mkazi wa Zeze yo Dorothy ngati ali kuno kundoti nayeso ali ndi ntchito sosoti apange ku Malawi kuno. Kodi twali esali pa ntchito tu. Temwa ndi woyimba kumene koko wapitira ntchito. Zezeso ku Kenya koso wapitira ntchito. Sinanga ose oyimba okhaokha eti. Dorothy ndi woyimba. Mkazi Zeze ndi woyimba si woyimba. Yeyiso aliso ndi ntchito yeso ina aliso ndi job. Mwina watsala kumalawi kuno ku Dorothy chifoti there is a job. Amuna wapita kumene ku Kenya ko for there is a job. Ndi amalawi maganiza zinthu zoti maganiza zinthu zakubedi. Amalawi maganiza zinthu zakubedi. Ena akuti ndikuti uje Zezeyo ndite mwawo paja ndi maex kumeneko akapanga madongosolo aje ati madongosolo akukapanga kumene komesa it's a job ndi ntchito. Ndi ntchito. Zamabodza pano ayet nde taika ni makomenti yankhulani zakukosi zanuzo eti yankhulani zakukosi sakumangani sinanga it's your job to comment nanuzo ndi ntchito kudali simana lipa ntchito ndi ntchito. So guys, I'll be reading your comment section. Tell me, what do you guys think? Do you think kuti kumene koko akapanga ku madongosolo kapena it's a job? Ndi ntchito. Hey, ndizasiya tu ine ndizasiya ntchito imene ndipanga retire. I'm gonna I will get fired. Ndizipanga zinthu zoti andichotse ntchito iyi. Komanso akandichotsa ndidya chani? Akandichotsa ndiyamba uhule. Adakamutenga mkazi wakeyo.